ciao cuccioloni bello sempre ha trovato il pertugio c'è ancora lasciamo il coccodrillo il ritorno a casa grosso proprio timo ha fatto proprio ciotto 110 il re torna a casa mamma mia eccolo eccolo ha combattuto e beh questo è ragionato qua dai dammi il segnale che te lascio mi fa far bagno bella rega guarda che bello ciao bello ciao